Чурапчы нэһилиэгин олохтооҕо Гурий Монастырев дьиэ ис-тас үлэтин толору баһылаан олорор. Үйэтин сааһын тухары тыа сиригэр олорбут буолан кыстыкка бэлэмнээбит чууркатын тулуппат, биирдэ охсон икки аҥыы хайытар. Дьэ бу маһынан тимир оһоҕун оттон күөдьүтэр. Гурий баһаартан сэрэхтээх буолуу ирдэбилин барытын тутуһан, бриллиант систиэмэлээх оһоҕунан дьиэтин сылыппыта үһүс кыһыныгар барда. Бу истиэнэнэн такытыгар бу кирпиичэнэн уонна бу специальнай умайбат материалларынан туохтанан көмүскэнэн тураллар. Ону мантан уонна биллэн турар билигин материал элбэх бу уоттан сэрэхтээх буоларга. Оттон Амма нэһилиэгин олохтооҕун Василий Федоров дьиэтин киин ититэр ситими ылытар. Мас квартираҕа баһаар тахсар түгэнигэр баһаарынай сулууспаҕа суһаллык иһитиннэрэр тэрил хас хос аайы иилиллибит. Туох сигналын турааччы баар буоллаҕына хайдах эрэ туохтуу сылдьаҕын. Баһаар ыйын буоллаҕына туохтан эрдэттэн билиэм сигнал биэриэхтэрин хайдах эрэ тура сылдьаҕын. Амма улууһугар баһаарынай сулууспа үлэһиттэрэ маннык тэриллэри 156 ыалга туруорбуттар. Кэмиттэн кэмигэр дьиэлэринэн сылдьан сэрэтэр үлэ ыыталлар. Инбэлиит, соҕотох хаалбыт кырдьаҕастар, элбэх оҕолоох ыаллар уонна кыаммат ыалларга холбообуппут. Тоҕустан үөһээ этээстээх дьиэлэргэ тутуу хампаанньата бу оборудованиелары подъездка, квартира иһигэр булгуччулаахтык туруорар. Онтон чааһынай дьиэ олохтоохторо бэйэлэрин баҕа өттүнэн туруортараллар. Дьэ онтон киин куорат үйэлээх мас дьиэлэригэр бу сэрэтэр тэриллэри олохтоох былаас бэйэтэ үбүлээн туруорбут. Күн бүгүн Дьокуускай куоракка 148 икки этээстээх элбэх квартиралаах мас дьиэлэргэ баһаар буолбутун туһунан иһитиннэрэр тэриллэр номнуо туруоруллан тураллар. Ол да буоллар, ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин инспиэктэрдэрэ бу дьиэ олохтоохторугар баһаартан сэрэхтээх буолууга сэрэтэр үлэни булгуччулаахтык ыыталлар. Рейдэ кэмигэр инспектордар бастатан туран квартира иһигэр уот ситимин туругун көрөллөр. Ханна эрэ провод хыстар лиэнтэнэн эриллибит, ханна эрэ букатын да аһаҕас. Бу биллэн турар улахан кутталы үөскэтэр. Квартира иһигэр уот ситимэ сөптөөх туруктаах буоларын хас биирдии хаһаайын бэйэтэ хааччыйыахтаах. Бастатан туран нэһилиэнньэҕэ сэрэтиэ этибит дьиэ иһинээҕи электропроводканы көрүнэ сылдьаргытыгар наһаа элбэх электрооборудованиены тэҥҥэ ардьакка холбоомон сылытар электрическэй оборудованиелары атыылаһаргытыгар хайаан да сертификатын көрдөөн бэйэҥ оҥорбут сылытар прибордары туһаныман. Тустаах үлэһиттэр олохтоохторго чугас кэмҥэ бу кэһиини суох оҥороллоругар сүбэлээтилэр. Мантан салгыы инспектордар иккис подъездка баһаартан сэрэхтээх буолуу быраабылатын кэһиини быһаардылар. Мунньуллубут бөх-сах уот турарыгар саамай табыгастаах усулуобуйа. Они нарушают правила пожарной безопасности, складируя мусор в подъезде. Вот этот хозяйственный ящик тоже не должен стоять, потому что путям эвакуации мешает. Төһө да баһаар буолбутун туһунан иһитиннэрэр тэриллэр туруоруллубуттарын үрдүнэн сорох олохтоохтор бу оборудование хайдах үлэлиирин билбэттэр. Маныаха инспектордар туох ханна турарын ыйан-кэрдэн сиһилии кэпсээн биэрэллэр. Дымовой пожарный извещатель кыра буруо таҕыста даҕаны ону иили хабан ылан улахан тыас икки этээстээх дьиэни барытын уһугуннарар тыаһы иһитиннэрэр. Ол дымовой пожарный извещатель ЖС модульдаах буоллаҕына кини телефоҥҥа смс кэлэр. Ол телефону алта киһи холботуохха сөп. СМС сообщение кэлэр, иһи дьиэҕитигэр баһаар буолла диэн. Онно напрямую пожарная охранаҕа диспетчергэ таххар. Киин куорат олохтоохторун барыларын хабан сэрэтэр үлэ ыытарга биллэн турар күүс тиийбэт. Маныаха хас биирдии киһи бэйэтэ баһаартан сэрэхтээх буолуу быраабылатын тутуһа сылдьара тоҕоостоох. Евгений Тойтонов, Григорий Охлопков, Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ күнтэн күн Дьокуускай, Чурапчы, Амма.